Haino hai teisa hambai riphiro norokno je nai tongnairokno chini kokno jodino chao kaham no wngkha hwnkhe ba je je channel je je khlaina tongmani like, subscribe khlai bai di, khlai di. Nai tongnai khajani marisong kichingsong rangchakni takhuksong bukhuksong norokno haino hai tinini special koklam pandao lamsogo. Tini chini logio tongo borom gwnang Sir Sachindra Debbarma. Hwnkhe sir no puilano lamsogo tinini koklam pandao sir. Khulumbai khe jotono no tei waisa, hwnkhe je topic sremo to bini omo to khub obo kok to political kok ni kuno grammar kwrwi. Hwnkhe thaisa simi kisa chinta ni bisoi, bui bo chinta na, abono chinta khlai bai o. Tobo belai chinta khlaina bo kok ya, chini bubagra to jodio bini chairman ni post no, mane constitution, jokhon constitution swnamkha party ni, political party jokhon khlai hwnkhe kaisa constitution ma tongo, must abo kwrwi hwnkha hwnkhe abo mane bai party sob somoi ulta palta wngwi thanai. Hwnkhe Tipra Motha to party jokhon wng tongkha, rajnitik party hwnkhe rajnitik party jokhon wngkha hwnkhe bo chini oro rajnitik party hwnwi bo sabo sajakha, Tripura state o bo haino bo gosi rijak, gosijakha, approval mankha, mankha hwnkhe bini rajniti ni niyom onujai kaisa constitution ma swnamo. A constitution niyom mote bo aro chairman hwnwi kuno bumung no narwkliya. Hwnkhe jokhon chairman hwnwi kuno bumung no narwkliya, hwnkhe ba bini post no kwrwi wngkha, hwnkhe bo aro tei tongliya. Hwnkhe baksa baksa khe podre pod kok sao bo aro kharo, kharya bo. Bo jibono kuno din chini chwngno yakarwi kharlak ekmatro borok chwng tabuk manmani. Bono ekmatro borok jeta chwngno khibiwi kharya. Asa khlai bo chwngno khibi kharglak. Chwngno khibi kharnai hwnkha khe haikhe norok khna obono twi ang koyekta kisisa ukulogo kisa ma thangnai naidi. Chini Tiprasano mwthangna hwnwi oro puila phuruno naidi, Communist Party no hwnwi borok phaiwi, o Communist Party borok phaiya sani swkangno chini Dosoroth Deb song kaisa Jonosikha Andolon hwnwi khlai laikha. O Jonosikha Andolon khe Jonosikha Andolon bumungo tongliya. Bumung kagwi thangkha, kintu tangwi jani bumung kagarkha, bumung pairkha saimya, bumung rwkha borok aphuru khe Upojati Gonomukti Porishod. Hwnkhe o Upojati Gonomukti Porishod bumung to rwkhano, jokhon Communist Party o haphaikha, abang agini kokno je boyo mani se ang kisa sama se, chini thwinai Mama Ogur Debbarma Communist ni, Communist Party of India ni bo arni member ba, agini dino lekha pora khlaijak borok, borok bo kintu mwthana hwnwi no yakung bo bai bwchang khai bachalaimani. Kintu kwcharo ahai obostha wngkha, bato bachakha, kintu bui bai dominate khlaijak thangkha. Jokhon chwngno kisa phan kwbangma nugwi phaio, haikheno bui obono, abono phatarni borok phaiwi, jeba kaisa mano borok phaiwi bono jese phano tal ba tal khlai, buddhi khlaiwi borokno nijini bwkhak twlangwi bini asol je yaphangno abono swkmai khibi rwo. Hwnkhe omono maja maja chwngbo kirinani chini political bo. Aboni pore bo haino phaikha, Tripura Upojati Jubo Somiti hinwi bumung kha, aphuru le chini Kokborokni bo wngya khuba, hwnkhe wansa kok wngma se ma tong khuba, hwnkhe abono wansani bumungno aphuru narwgwi rwkha. Hwnkhe abo bo haino ses porjonto o buini yago kwlai thangkha. Bini pore phaikha IPFT hinwi, IPFT bo Tipraland sanwi borok bo haino chwngno mwthangnai hinwi, mwthangnai muchungwi borok phaimani. Kintu chini kwpal hamya borok bo haino buini yago kwlai thangwi borok bo chwngno khlai maliya, kisman khlai maya. Aboni pore tabuk chini bubagra phaikha, ebong bubagra jehetu phaikha, chwng bo jodi ahai khe thangnai ja thangkha hwnkha khe, nijini solani rang khibiwi kuno din ahai khlai glak khlamu. Boni, bini proti chwng ta biswas khlainani ma khlainai, khlaino chwng bono biswas khlaino. Bo jodio chairman se jaga rwkhi phano, kintu bokhorok le bini thani. Advisor bo bono tongo, plenary bo bono, planning khlainai bo bono, mung simi se bo kwrwi phano, kintu bono chwng bo ebong party ni joto borok bo. Ang jodio party no, ang party no support simi se khlaio, ang kintu party ni leader o bo ang thang maya, ang aswk leader bo wngwi maya, kintu ang jototuku mano je mano, chwng bo para tong phano, nogo tong phano, gana gini tong phano bono support khlainani buddhi chwng karilaio. Bagwi support khlaina, support bono bagwi khlaina hwnkha khe Bono support khlaina khe tamo khle bini dolno ma chabarnai, ma bangrwnai. Hwnkhe election o jehetu o rajniti jokhon khlaikha ba, election o bachakha ba, bachakha hwnkhe bono bo chwng phan khlainani ma khlaio. Ebong chwng ahai jate ma khlainai, chini o dolni bororok jate kuno somoi, kuno kale phano, kuno mane chana muchungmani, nwngna muchungmani, abo lubo khlaiyaui jate khlaiwi bo borok chini boni borokno, chini Tiprasa borokno jate mwthang mana tei obo jodi lub sara khlai tongkha hwnkhe chini Tiprasa borok bo jotono kaham khlainai, Tiprasa borok bo abono jotono bono phanjaknai, borokno jotono hamjaknai.